Je ne saurais pas dire exactement quand c'est arrivé. Peut-être le soir où il m'a raccompagnée, sous la pluie, et qu'au lieu de s'abriter, on a marché lentement, comme si on voulait prolonger chaque seconde. Peut-être le jour où il m'a parlé de ses peurs, sans filtre, et que j'ai vu dans ses yeux quelque chose de fragile, de vrai. Ou peut-être, tout simplement, quand j'ai cessé de lutter contre ce que je ressentais. On se connaissait depuis des mois. Ce n'était pas une passion folle, brûlante dès le départ. Non, c'était plus lent, plus profond, une amitié avec des regards un peu trop longs, des silences un peu trop habités, des gestes qui frôlaient à la frontière. Et puis un soir, on a franchi cette ligne invisible. C'était chez moi. On avait bu un peu de vin, ri beaucoup. Il y avait cette tension douce entre nous, presque tendre. Pas celle qui agresse, mais celle qui caresse. Je ne sais plus qui s'est rapproché en premier. Je me souviens juste de ses mains, hésitantes mais chaudes, de son regard qui demandait sans imposer, et de mon cœur qui battait si fort que j'avais l'impression qu'il allait entendre. Quand il m'a embrassée, tout s'est arrêté autour. C'était un baiser qu'on attendait depuis longtemps sans oser se l'avouer. Un baiser qui disait « Je te vois, je te choisis, je suis là ». On n'a pas parlé, pas besoin. Nos gestes parlaient mieux que nous. On s'est laissé faire, guidé par le désir, mais surtout par la confiance. Ce n'était pas une performance, c'était une offrande. Il a pris son temps, et moi, le mien. Chaque vêtement tombait comme une peur qui s'en allait. Chaque frisson disait « Je suis vivante ». Chaque souffle, chaque soupir, chaque main posée là où elle devait l'être, c'était une guérison. Et quand il m'a regardé, juste avant, il m'a souri. Un sourire doux, vrai, qui m'a traversé. On a fait l'amour lentement, vraiment, sans chercher à impressionner, sans se cacher, avec nos cicatrices, nos doutes, notre tendresse maladroite. On s'est tenu fort, comme si nos corps avaient peur que le moment s'échappe trop vite. Et quand on s'est endormi, emmêlé, j'ai senti pour la première fois depuis longtemps que j'étais exactement là où je devais être. Le matin, il m'a embrassé sur le front. Il m'a préparé un café. On n'a pas parlé de ce que ça voulait dire. On savait tous les deux que c'était plus que du plaisir. C'était une rencontre. Une vraie. Depuis, je ne sais pas ce que nous sommes exactement. Pas encore. Mais je sais que cette nuit-là, quelque chose en moi a changé. Et parfois, ça suffit. Je pensais que ce serait une fois. Une seule nuit, volée à nos hésitations. Une parenthèse entre deux silences qu'on refermerait avec pudeur. Mais il est revenu. Pas le lendemain, mais 2 jours après. Il a frappé, comme la première fois, discret, présent. Et quand j'ai ouvert, il m'a regardé sans un mot. Moi non plus, je n'ai rien dit. J'ai simplement reculé d'un pas, et il est entré. Il savait déjà le chemin. Le même parfum flottait dans l'air. Le même vin oublié sur la table. Mais quelque chose avait changé. Il n'y avait plus la tension de l'attente. Il y avait cette douce certitude. On avait envie de se retrouver, de continuer, d'aller plus loin, autrement. Il s'est approché, a glissé ses mains sur mes hanches, lentement, comme s'il relisait une page qu'il aimait. Je l'ai laissé faire. Mon corps reconnaissait le sien. Mes gestes, eux aussi, se souvenaient. On ne s'est pas précipité. C'était plus calme, plus dense, une forme de tendresse mature. On s'est découvert autrement. Chaque geste devenait plus sûr, chaque souffle plus profond. Il me regardait comme si j'étais à la fois la réponse et la question. Il a pris son temps, et moi aussi. On a exploré, appris à lire entre les lignes, à écouter les silences entre deux souffles. Rien de brusque, juste cette lente montée, cette chaleur qui s'installe et qui enveloppe tout. À un moment, il m'a murmuré mon prénom, et dans sa voix, il y avait tout ce que je ne savais pas dire. Quand nos corps se sont retrouvés, ce n'était plus un simple échange, c'était une conversation, une confidence, un abandon partagé. C'était doux, chaud, profond. Ça ressemblait à un aveu, un chant sans parole. Et quand tout s'est apaisé, qu'on est resté là, enlacé, sans rien dire, j'ai compris qu'il n'était plus question d'une seule nuit, ni même d'un désir répété. C'était plus. C'était nous. Pas un jeu, pas un passage. Quelque chose qui prenait racine. Je ne sais plus exactement combien de fois il est revenu. Peut-être 3 fois cette semaine-là, ou 4. À vrai dire, j'ai arrêté de compter. Ce n'était plus des visites, c'était des retours. Il ne venait pas seulement pour nos corps, même si, oui, il se retrouvait chaque fois avec cette même évidence, cette même fièvre douce. Mais il venait aussi pour le reste, pour rester un peu après, pour rire, pour se taire,
pour poser sa tête sur mon ventre comme s'il écoutait mon cœur de l'intérieur. Ce soir-là, tout était lent. Il m'a déshabillée comme on ouvre une lettre attendue. Chaque bouton, chaque tissu, chaque souffle, tout était soigneusement déposé. Il m'a regardée longuement. Je n'ai pas baissé les yeux. Je me sentais belle, vraie, offerte sans peur. Il m'a serrée contre lui, peau contre peau, sans se presser. Je sentais son souffle dans mon cou. Il posait ses mains sur moi comme si elles voulaient apprendre, pas posséder. On s'est aimé longtemps, sans urgence. Comme si le temps s'était étiré rien que pour nous. Et après, il ne s'est pas habillé. Il ne s'est pas levé pour partir. Il est resté dans mes draps, avec moi, en silence. Et ce silence, c'était le plus beau je suis là que j'ai jamais entendu. Les jours d'après, il a commencé à venir presque tous les soirs. Il déposait son manteau sur le dossier du canapé, m'embrassait dans la nuque pendant que je finissais un mail, me regardait comme si j'étais la seule lumière dans son jour. Parfois, on ne faisait rien de particulier. On mangeait. On se collait sous un plaid. Il posait sa main sur ma cuisse et elle y restait toute la soirée, comme un ancrage discret. Mais il y avait ces nuits où on ne parlait presque pas, où ses gestes remplaçaient tous les mots, où il me découvrait comme si c'était la première fois, à chaque fois. Je découvrais aussi sa nuque, le creux de son dos, la façon dont ses mains cherchaient toujours un point précis sur ma hanche, le petit souffle qu'il lâchait juste avant, ce moment, et ce regard, quand tout s'arrêtait, quand on se tenait, quand le monde s'effaçait autour. On s'endormait souvent l'un contre l'autre, lui la tête sur ma poitrine, moi les doigts dans ses cheveux. Et chaque matin, je me réveillais un peu plus amoureuse. Pas d'un rêve, pas d'un fantasme, mais de lui, tel qu'il est, tel qu'il devenait avec moi. Une nuit différente. Un soir, il n'allait pas bien. Ça se voyait dans ses yeux. Il ne disait rien, mais je le sentais. Il avait quelque chose sur le cœur. Alors cette nuit-là, on n'a rien fait. On s'est juste couché. Je l'ai pris dans mes bras. C'est lui qui s'est blotti contre moi cette fois. Comme un refuge. Je n'ai pas cherché à comprendre tout de suite. J'ai attendu. Je l'ai gardé là, contre moi. Et dans ce silence, j'ai compris qu'aimer, ce n'est pas seulement se donner. C'est aussi accueillir l'autre, tel qu'il est, même quand il tremble. Le matin suivant, il s'est réveillé plus tard que moi. Je préparais le café. Il est venu, encore un peu perdu dans le sommeil. Il m'a enlacée par derrière, a posé sa joue contre mon dos. « Je crois que je t'aime », a-t-il murmuré. C'était simple, pas dramatique, pas solennel, juste, vrai. Et moi, je n'ai pas eu peur. Moi aussi, j'ai répondu. Et je l'ai dit en souriant. À suivre, parce que ce n'est pas la fin, c'est un début. L'amour n'était pas seulement dans cette première nuit, il était dans toutes celles qui ont suivi, dans les matins, les silences, et les gestes répétés avec tendresse. Je croyais que le plus beau, c'était la première nuit. Ce frisson de l'inconnu, cette chaleur qui vous traverse d'un seul regard, ce feu doux qu'on allume sans l'avoir vraiment prévu. Mais je me trompais, ce n'était que le début. Ce qui est venu après était 1000 fois plus beau. Ce qui est venu, c'était l'amour qu'on construit, pas seulement l'amour qu'on fait, celui qu'on tisse dans les matins partagés, celui qu'on ancre dans les petits gestes, celui qu'on protège dans les silences. Notre première habitude. Il est resté de plus en plus souvent. Puis un jour, il a laissé sa brosse à dents chez moi. Puis une chemise. Puis un livre, posé sur ma table de chevet. Et sans qu'on s'en rende compte, on a commencé à vivre dans la même respiration. On se réveillait ensemble, parfois enlacés, parfois séparés dans les draps, mais toujours connectés. Il me préparait du café pendant que je sortais de la douche. Je laissais un mot doux sur son carnet quand je partais plus tôt que lui. Parfois juste un « tu me manques déjà » ou un petit cœur dessiné au coin d'une page. Chaque nuit était différente, parfois douce et lente, parfois plus intense, plus sauvage quand les jours nous avaient trop manqué, parfois simplement tendre, une caresse dans le noir, un soupir contre mon cou, une main serrée dans la mienne. Une nuit où tout a basculé, c'était un vendredi soir. J'étais rentrée tard, épuisée, vidée. Je ne voulais pas parler, juste me poser. Il l'a compris tout de suite. Il a éteint les lumières, allumé 2 bougies. Il a mis de la musique très douce.
Puis il m'a prise par la main et m'a conduite jusqu'à la chambre. Il n'a pas dit un mot. Il m'a déshabillée lentement, avec une patience infinie. Pas comme un homme pressé, comme un homme qui aime. Et moi, je me suis laissé faire. J'ai fermé les yeux. J'ai laissé tomber les pensées, les tensions, les murs. Il a glissé ses mains sur moi comme on apaise une brûlure. Il n'a pas cherché à me séduire. Il m'a juste tenue, touchée, consolée. Et quand nos corps se sont retrouvés, c'était plus qu'un désir. C'était une guérison. Cette nuit-là, j'ai pleuré dans ses bras après l'amour. Pas parce que j'étais triste, parce que j'étais pleine. Parce que je n'avais jamais ressenti ça. Il m'a regardée, sans me juger. Il a essuyé mes larmes avec une infinie douceur. Et il m'a dit simplement, « Tu n'as pas besoin d'être forte avec moi. » Une décision. Quelques jours plus tard, il m'a proposé quelque chose. Et si on vivait vraiment ensemble? Je l'ai regardé sans répondre tout de suite. Je connaissais ses défauts. Il connaissait les miens. On avait nos silences, nos moments d'écart, nos failles. Mais on avait surtout nous. Alors j'ai dit oui. Pas un oui théâtral. Un oui simple. Un oui qui voulait dire « Je te choisis dans ta lumière et tes ombres ». La première nuit dans notre vrai chez nous, le lit était nouveau. Les murs aussi. Mais lui, il était là. On avait bu un verre pour fêter ça. Puis, on s'était couchés, l'un contre l'autre, dans ces draps tout propres qui sentaient le neuf et l'avenir. Et on a recommencé. À s'aimer, à se chercher, à se redécouvrir, encore, toujours. Cette nuit-là, j'ai compris qu'on pouvait faire l'amour 1000 fois avec la même personne. Et que ce serait différent à chaque fois. Parce que le cœur change. Parce que le lien s'approfondit. Parce que les âmes se reconnaissent encore, même après. Et maintenant, il est là. Chaque matin, chaque soir, chaque nuit. Parfois, on ne se touche pas. On dort juste collé. Parfois, on se dévore. Parfois, on rit tellement qu'on oublie de dormir. Et parfois, on s'aime sans dire un mot, dans un souffle, dans un regard, dans un simple « rentre bien » envoyé par message. Je ne sais pas ce que la vie nous réserve, mais je sais qu'il est devenu mon refuge, et que dans ses bras, je n'ai plus peur du monde. Parce qu'à chaque fois qu'il me serre contre lui, je me souviens de cette première nuit, et de toutes celles qui ont suivi. Le temps a passé. Pas si vite que ça. Juste assez pour qu'on s'habitue l'un à l'autre. Juste assez pour que ses clés soient toujours dans l'entrée. Juste assez pour que mon oreiller ait pris la forme de son odeur. On vit ensemble maintenant. Et même si le feu du début a laissé place à une chaleur plus douce, plus régulière, il y a encore ces soirs où tout recommence comme la première fois. Un de ces soirs-là, je l'ai vu rentrer avec un regard fatigué, le dos un peu voûté, les épaules lourdes. Il a déposé ses affaires, m'a embrassé dans le cou, sans un mot, puis il est allé prendre une douche. Je l'ai attendu, assise sur le lit, en t-shirt, les jambes croisées. Quand il est revenu, il s'est arrêté sur le pas de la porte. Il m'a regardé comme si je venais d'effacer sa journée. Et je l'ai appelé doucement. Viens. Il n'a pas hésité. Il s'est approché. Lentement. Et quand je l'ai pris dans mes bras, j'ai senti tout son corps se détendre. C'était comme s'il rentrait chez lui, pas dans la pièce, mais dans moi. Il m'a embrassée avec lenteur, longuement, comme s'il voulait me dire 1000 choses en silence. Ses mains glissaient sur moi sans empressement. On avait tout le temps. On n'avait plus rien à prouver. Cette nuit-là, on n'a pas fait l'amour comme deux amants affamés. On s'est unis comme deux âmes qui se connaissent par cœur. Chaque frisson était une réponse, chaque souffle, un serment muet. Il m'a porté, au sens propre, comme s'il voulait me protéger du sol lui-même. Et dans le noir, je lui ai murmuré « Je t'aime plus qu'hier, et moins que demain ». Il a souri. Il m'a serré contre lui, et je me suis sentie complète. Une discussion du matin. Le lendemain, en buvant notre café, il m'a prise par surprise. « Tu penses qu'on pourrait un jour avoir un enfant ?» J'ai cligné des yeux. Pas parce que je ne l'avais jamais imaginé, mais parce qu'entendre cette phrase sortir de sa bouche, avec cette voix calme et douce, ça m'a bouleversée. J'ai souri. Je n'ai pas répondu tout de suite. Je lui ai juste tendu la main et il l'a prise. Ce n'était pas un oui immédiat. C'était un parlons-en, un peut-être, un avec toi, pourquoi pas. Et ce regard qu'on a échangé, c'était une promesse silencieuse. Peu importe ce qu'on déciderait, on le ferait ensemble. Les nuits continuent, on continue à s'aimer.
souvent, différemment, parfois avec urgence, parfois dans le silence, parfois juste dans un souffle qui glisse sous la couette. Je connais ses gestes comme une chanson qu'on ne se lasse jamais d'entendre. Il connaît les miens comme une langue qu'il parle avec les yeux fermés, et même si les jours sont parfois longs, même si la routine s'installe, même si les corps sont parfois fatigués, il suffit d'un regard, un seul, et on se retrouve.